Tikulandireni kuna kulikonse kumene mukutionera mu program ine ya Hymns of Hope. Program ine timakhala pasani nyimbo zopeka chiyembekezo madzulo buno pano pa VNV Media TV nthawi ya 6 koloko lero Sunday. Titamaliza ndithu kuchita zintchito zathu zosiyanasiyana lero pokhala Sunday. Ena madzulo pano timakhala pansi nkusatira program ine. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndeti saiwale kuti mu program ine timakhala kugawana nyimbo zikazoka zopereka chiyembekezo komanso mauthenga osiyanasiyana amene ngopereka chiyembekezo kungolimbikitsana wina ndi nzake pamene tukhala moyo uno. Ndipo nyimbo zine timakhala pasani pano zimatipasanso nawo mauthenga osiyanasiyana amene timati ndotonthoza opereka chiyembekezo komanso tikuta pamene tukhala moyo wa siku ndi siku. Motero panonso takonza nyimbo zimene tikhale ndithu tikuyenda nazo, koma pali lingaliro limodzi limene ndimafuna kuti inu ndi ine tizilingalira pamene tukhala pano pa dziko lapansi, kuti muzonse zimene ifeyo tili nazo, kodi ifeyo mdaliso wathu umapita kwa yani? Kodi ifeyo zimene Mulungu wathu amatipasa, kodi ifeyo timakhala bwanji mdaliso kwa anthu ena amene zinthu zimenezo alibe? Mdalisotu umakhala magawo osiyanasiyana. Titha kuwapasa anzathu kaya ndi chuma, kaya ndi zakudya, kaya kusowa malo ogona, nkuwadalisa nazo chifukwa tikaona zinthu zimene Mulungu atipasa ifeyo ndi zambiri poyerekeza mwina ndi zimene anzathu ena ali nazo. Ndi ifeyo titha kukhala mdaliso kwa amene acha chifukwa Mulungu zina amatipasa si zathu zokha iyayi. Ifenso tizikhala mdaliso kwa ena amene akusowa, ena amene alibe. Kudalisa munthu sikukhala ndi zinthu zochuluka, ayi si choncho. Utokhala ndi zinthu zochepa ndikukhala nako mtima, ndikukhala nawo mtima opereka ndodalisa anthu ena. Ndiye kuyankhula kubwanji nditapuma kaye chifukwa kuyankhula kusuti kumatha iyayi, koma timangofuna kuti lingaliro athu imene tiyende nalo likhale limeneyo. Tizilingalira nyimbo imene tifike mu program ine kwa nthawi yoyamba komanso kutiyambira ndi nyimbo nakuti ndimva nyimbo Showers of Blessings kuchokera komwe ku Nkhata Bay. Nyimbo nakuti ndimva nyimbo yokomayo ndilepera kubwereza ndikulupira nzaimba Mulungu akadzalola tikulina logomalo ndidzaimba kumwambako ndidzaimba ndi angelo pamapazi ya Yesuyo. Ulendo wanga ukatha ndidzapita kumwambako ndidzapyola mayesowo ndidzaona mpulumutsi. Tikulina logomalo ndidzaimba kumwambako ndidzaimba ndi angelo pamapazi ya Yesuyo. Ndidikira kufikira zitseko zitatsekuka, ngakhale tsiku lichedwe mawa wina ndidzapuma. Tikulina logomalo ndidzaimba kumwambako ndidzaimba ndi angelo pamapazi ya Yesuyo. Likadzafika tsikulo njira sindidzaidziwa, Mulungu dzagwira dzanja natsogolera kwatuko. Tikulina logomalo ndidzaimba kumwambako ndidzaimba ndi angelo pamapazi ya Yesuyo. Tikulina logomalo ndidzaimba kumwambako ndidzaimba ndi angelo
Yesu yo. Tina ulina ngoma ngoma lo. Nditaimba kumwamba nditaimba ndi angelo pamapazi ya Yesu yo. Kuyimba kumeneko kwa Showers of Blessings komwe ku Nkara Bay, nyimbo nakuti ndimva nyimbo kutiyambira program ine ya Hymns of Hope madzulo buno pano pa VNV Media TV. Timanena zokhala ndaliso pamene ife tikuonera, pamene ife tikumva mauthenga amenewa, pamene ife timamva mauthenga osiyanasiyana okhala ndaliso. Kodi ifeyo timatengera kuti tikhale ndi zambiri kuti tikapasa anzathu, kapena kodi kudalisa munthu ndikukhala ndi zambiri? Kumpasa munthu chinthu kapena kumudalisa nako kukutengera kuti ife tikhale ndi zochuluka kenako tikandidalise munthu. Ndifunso imene kwa inu amene mukutonera mutha kumayika pasipo, koma mukandifunsa ine ndikuona ngati ya si choncho. Ngakhale kochepa, utakhala ndi kochepa utokhala ndaliso kwa wina amene ali biletu. Akuti kangachepe koma kamatha ndithu kuchita kwakukulu pamoyo wa munthu ina wake. Nyimbo yosatira imene ilifikenso ndikuimba kucha kwa Lumbira Senior Youth Choir, nyimbo inakuti How Excellent. Kuyimba kumeneko kwa Lumbira Senior Youth Choir kuchokera mu mzinda wa Blantyre komwe ku Chiromoni, nyimbo inakuti How Excellent. Anthu amene wakuimba bwino kwambiri, amzathu amene alumbira Senior Youth Choir mauthenga amphamvu kwambiri. Utamanda Mulungu atokhala kumwamba kuti ayi nkwabwino ndithu, komanso nkuyenera kutero kuti Mulungu uyo ndithu alandire ulemu wake. How Excellent, nyimbo yabwino kwambiri kuti fika mu program ineyi ya Hymns of Hope on our VNV Media TV. Kwa inu amene mwangotipeza kumene simunachedwe, sina tentunda iyayi katikati ndithu tangoponya nyimbo kandi ziwiri zitatu zimenezo. Amzathu amene atipeza mambiri adalisika nazo, komanso nanu mutha kuyamba ndithu kudalisika nazo nyimbo zine muyambe kuzipeza pano kupita msogolo. Nyimbo inanso akuti Kondwerani Chimwankhunda Zone, nyimbo na maimba amaya Adolika, nyimbo yabwino kwambiri imene. Ukapita magaji sosiyanasiyana umapeza azimaya kuimba ndithu Kondwerani. Ngati Mulungu angakhale nanu, ndani amene angakususeni, ndani amene angakupwetekeni, ndani amene angapangeni chipongwe ngati Mulunguyo ali nanu. Kuyimba kumene kwa Chimwankhunda Zone. Kondwerani tumbuye ngwa chifundo, wadula singa zonsezo, wati wambola nangati wobanji, tipeza zonse mwa Yesu. Ngati Mulungu akala nafe ndaniso, kodi azatisusa fendani. Ngati Mulungu akala nafe ndaniso, kodi azatisusa fendani. Azatisusa ndani kodi. Tilimbike tu mumphamvu ya Mbuye, timvere siku ndi siku. Oyezedwa tinene choonadi, mwa Yesu yotimenji. Ngati Mulungu akala nafe ndaniso, kodi azatisusa fendani. Azatisusa ndani kodi. Ngati Mulungu akala nafe ndaniso, kodi azatisusa fendani. Azatisusa ndani kodi. Ziwa malembo ndi malonjezoke, mwa Kristu okazikika. Pamene ziko ndi nyanja zizata, iwo azakalisabe. Ngati Mulungu akala nafe ndaniso, kodi azatisusa fendani.
zikoni ngati Mulungu akhala nafe ndaniso kodi azatisusa fendani azatisusa ndani kodi. Kuyimba kumene kwa mzanthu achimankhunda zone nyimbo yabwino kwambiri imeneyo akuti kondwerani kuyimba kumeneko kwa chimankhunda zone. Ndipo nyimbo imene tifikirenso posa chedwa apa ndikuyimba kuja kwa gulu la Heritage Sounds, nyimbo nakuti chilengedwe kuchokera ku Moonekera SDA Church. Chilengedwe chonse cha dzikoli chiulula za ukulu wake, momwe motiwona za chikondi chake pa munthu aliyense. Chilengedwe chonse cha dzikoli chiulula za ukulu wake, momwe motiwona za chikondi chake pa munthu aliyense. Atamandike mfumu yalengayo mphamvu zake nzosatha, watipatsa fe moyo wa ulele timlemekeze mfumu yaluntha. Atamandike mfumu yalengayo mphamvu zake nzosatha, watipatsa fe moyo wa ulele timlemekeze mfumu yaluntha. Moyo wanga ulambireye ndizonse zankali mwanga, poti ndinalengedwa modabwitsa. Haleluya kwa mfumuyo. Moyo wanga ulambireye ndizonse zankali mwanga, poti ndinalengedwa modabwitsa. Haleluya kwa mfumuyo. Atamandike mfumu yalengayo mphamvu zake nzosatha, watipatsa fe moyo wa ulele timlemekeze mfumu yaluntha. Atamandike mfumu yalengayo mphamvu zake nzosatha, watipatsa fe moyo wa ulele timlemekeze mfumu yaluntha. Timlemekeze mfumu yaluntha. Timlemekeze mfumu yaluntha. Kuyimba kumeneko kwa Heritage Sounds kulifika program ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Nyimbo nakuti chilengedwe tikana nthawi apa yayi nthawi yafika ndithu kumalechereche. Motero nyimbo imene kufika iniposa chedwa apa ndikuyimba kucha kwa Sister Florence Maseya, nyimbo nakuti ndimba za Yesu. Ni nyimbo imene ili mu Kristu mu nyimbo akuti ndimba za Yesu. Pali zambiri zimene tingathe kuyankhula pano, koma nyimbo imene ndithu ili mbuku lija la Kristu mu nyimbo limene mzathu timayimba mpingo yosiyana-siyana. Tikaona nthawi itafika kumalechereche kwa program ya Hymns of Hope. Timathokoze fali mapanga chisankho chokhala pamenepo nkusatira program ineyi, komanso tithokoze kwambiri ino mzathu amene simayiona kuchita subscribe. Timayamika komanso kuthokoza kuchokera kwa ine Philip Nyirenda komanso Brian Katumba, ndife tonse amene timagwira ntchito kuno ku VNV Media TV. Tikufunirani usiku opambana. Pitizani kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Tingoti bye for now.
dziko